nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twamba kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi ma ũlei kũandĩkĩthya maũvoo kwa IPOA ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ volisi na mbũlĩli kwĩoo kaũntĩ ya Murang'a. MCA Julius Munyoki wa Matũngũlũ East kũthuthya atongoi kwĩthĩwa na ngwatanĩo na wĩnyivyo nĩ kana kũthũkũma mwene nthĩ nesa. Mũnini wa ngavana Masakũ Francis Mwangangi kũnengane itumi sya kũomboanga ivanda kĩsionĩ kya Mĩw'anĩ Masakũ. Na minista wa kĩsomo Julius Migosi kumbũla nĩ ũtwaĩĩsye ũneenany'a na mbunge kũmantha ũndũ ũkwĩanĩsya mbanjeti ya kĩsomo. Vilingi wa maũvoo. Tũnengelelye mawoni maku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV. Atongoi ma ũlei kwĩ ũmũnthĩ nĩmathokea maovisi ma mũvea wa kũthũima ũthũkũmi wa volisi, IPOA, ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ volisi na mbũlĩli kwĩoo, na vala ngalĩ syoo iathangiwe na isasi na ingĩ syaanangwa ioo na mavia maumĩte kanisanĩ kaũntĩ ya Murang'a. Matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya DAP-K, Eugene Wamalwa, atongoi aa nĩmaweta kana silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto yĩtũmĩa maovisa ma volisi kũnyamasya ala mateũmĩkwata mbau, na vala mendaa IPOA yose matambya maovisa asu. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Ĩtina wa amwe ma atongoi ma mũlengo wa ũlei kwĩoo kũvithũkĩwa nĩ maovisa ma volisi na kũsiwa maivĩta kavindanĩ kala manaumĩte kanisanĩ wa AIPCA Christ the King kũya kaũndĩnĩ ya Murang'a na kũkũsĩĩa nduuthĩ vala ngalĩ syoo imwe inaanangiwe kwĩsĩla kwa kĩla meũweta ta kũathangwa na isasi, o na kũvikĩĩa amwe moo kũũmĩa. I welcome you all to this meeting. Yu kĩ ũmũnthĩ nĩmeetha maithokea maovisinĩ manene ma mũvĩa ũla ũkunĩkĩlaa ũthũkũmi wa maovisa ma volisi wa IPOA kũandĩkĩthya livoti yoo. I remember my windscreen was shattered as we joined the main road, and my driver could not see forward, so we lagged behind. And I want to confirm, these police caught up with us, myself and my driver and my Range Rover, and they literally damaged all the windows, all the side mirrors, it is actually a cost of more than 2 million, which I'm going to undergo in repairing it. And then they told us to lie down. I don't know, we were suspecting that injury is actually a gun shot, because they shot around six times when we were lying down, the two of us. And they told us to shout two term. Unless we shout two term, they are going to kill us. And they pointed the guns at us, myself and my driver. So basically, we had to say two terms so that we can be saved. So myself, I voted for President Ruto during his first term. So it appears he wants to force me to vote for him a second term. Atongoi aa matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya DAP-K, Eugene Wamalwa, na ambunge kauta ngalĩkonĩ ya ũlei, nĩmaelesya ũndũ silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩimathĩny'a kavindanĩ kala matambũkĩte kũndũ kĩvathũkany'o mayumanĩa vanene ĩtambya yu ya mũthenyanĩ wa ĩyoo. We engaged that police officer known as Cyrus Maina. He's an OCPD in a neighboring constituency. Actually in Kahuro, that is Kahuro Police Station in Kiharu constituency. Because we wanted to identify where the order was coming from to stop us from either leaving Kigumo or who was commanding him. Because there were allegations that he was being commanded by a fellow member of parliament, a local member of parliament. I would also like you to investigate the people who are there, because one of the police officers is from Kigumo constituency, but he's based at the Central Police Station here in Nairobi, and he is affiliated with a local member of parliament. He is popularly known as Birash. So that we understand how a command can come to get one police officer from Nairobi to join other police officers from Kiharu and they go and cause the mayhem that they caused. Ĩngĩ nĩmaelesya nzama ĩno ya IPOA kana nĩmekũsaanĩw'a mũno nũndũ silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩitũmĩa maovisaa ma volisi kũmanyamaasya na maikwona maovisaa asu meũkonanw'a mayosewa matambya mai ma kĩmĩao, vala maweta nĩ ĩvinda ĩvikie yu mũvĩa ũũ kũlikĩĩla nĩ kenda kũvosya nthĩ ĩĩ iikalike maũndũnĩ ma ithokoo mbee na ĩtina wa ũsakũani ũkĩte. Mayenda maovisaa aa manatwaĩĩsye wanangĩko ũsu wa ĩyoo mosewe matambya mai ma kĩmĩao. I want to confirm the police officers who were uniformed did not appear at this particular event because, you know, when we were left behind and we could not move, we moved aside on one of the feeder roads. So when we were trying to see what we are going to do, these people you are calling goons came. They were around 10. But they are not goons. All of them had pistols. So this story of goons being joined to appear like they are with police, I'm telling you, it is that special squad of 101, the one former deputy president always talks about, that killer squad. It was there in Murang'a yesterday, and I experienced them myself personally. They had handcuffs. And they had masks, and they had handcuffs, and each had a rungu and a pistol. And this was reported in the media. It became a matter of public interest. So we have already commenced investigations. Joseph Kĩtheka ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee nĩ kana memba wa mbunge ya kaunti ya Masakũ kuma Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua, Julius Mũnyoki, nĩwaweta kana ve na vata mũnene wa ngwatanĩo na wĩnyivyo katĩ wa atongoi nĩ kana kũthũkũma mwene nthĩ nesa. Mũnyoki aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũnengane checks sya bursary ungu wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, nĩwaweta kana vai vata wa ngusanĩsyo na kya vata nĩ atongoi kũkwatĩanĩa kwĩanĩsya mawatho moo kana maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Julius Mũnyoki evata kana wĩnyivyo na ndaĩa katĩ wa atongoi nũndũ wa vata, na mũno mũno yĩla ene nthĩ menda ũthũkũmwa. Vainengane ngelekany'o na maũndũ ala silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩkĩte na ĩngĩ ĩvanĩĩe kwĩka kĩsionĩ kĩĩ kya Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua. Kwĩnyivya nĩ kũseo mũno, ekai nĩmũtavye. Ĩla ũkalea kwĩnyivĩsya au, o na syĩndũ iyaanw'a, ũkeewenda yata. Nĩ kĩtheka kĩ yata, kĩtaaengwa endaa kĩvanga. Na andũ ala angĩ mainewa ĩanzonĩ, nĩw'o? Ithyonthe twĩ syana, na nĩtwĩasyae, twĩ na mũsyai. Ĩndĩ no ala meũrelate nesa na mũsyai woo. Ti kwasya mũikwata syĩndũ, you will get. Lakini mũikwata as best as ala mew'aa, nĩw'o? Kwoou, kwĩnyivya nĩ kũseo. Mũndũ nĩ kĩw'ũ. Na kwĩsĩla kĩw'ũnĩ, nĩnengiwe silango yaĩ vaa ĩũlũ ũvingĩwe. Kwĩsĩla kĩw'ũnĩ, nĩnengiwe ndovoi ĩno, o ĩno ĩno ĩ vaa ĩtina. Nũndũ sitima nĩwetae mathĩna, yĩkĩwe solar system, pumping system. Wĩkĩe nthĩ andũ ma Mũthwanĩ mena kĩw'ũ, na sivitalĩ wĩ kĩw'ũ. Aendee anongela kana vata mũnene nĩ ngwatanĩo katĩ wa atongoi na kũvetana ngusanĩsyo kana kaũ ũte na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ. Na oyu kĩla kyaĩlĩte nĩ kũkwata mbau ngavana wa kaunti ya Masakũ eanĩsye mawatho make kwĩ mwene nthĩ. Tũkwatei ngavana na tũimũsupport nĩ kenda actualize manifesto yake ĩla wanengie ananchi, nũndũ tũitonya kũtinda tũimwĩkĩsya mavia, tũimũthokoa. Nyie nĩ na kawodi kamwe ketawa Matũngũlũ East, ngavana ena 40, 40 wards. Ũyũ twakoma, nyie na namũkũnĩa simũ, ae maosa, nĩtusaa tondũ. Imagine nĩ simũ syana ila iendete kwake Masakũ. Na nĩsu mũkoma. Ĩĩ. Kwoou wona alea ũka kana wamwĩta waema ũmũkwatya, ko mũtw'ĩĩa makosa. O nakwa Mũnyoki, wona waema ũngwatya, ko ndw'ĩa kyaũ? Nĩnavoya. Na nĩnavoyea ngavana. Na navoyea serikali nene. Nĩkĩ kũte mũuo kwĩ kĩndũ? Let us have peace. Na nĩnĩĩa andũ atĩĩ, we shall cross the river when we get there. Kumana na kĩĩ aweta kana kũkita na kwĩkala vaasa na ngavana wa kaunti ya Masakũ no ũndũ ũmwe na kwĩvata kana kũvata ene nthĩ maendeeo. Andũ ala maĩ oĩ, the wise men from east, ala maĩthasya malondu weũnĩ, no atatũ moonie ndata. Nĩw'o, nyie nĩnaumie kambi ya Kyusya ũu, nĩnakima ĩtambya ĩmwe ĩtina. Na nĩnasyoka kwa ngavana. Nĩnoonie meli yũkĩte kĩlĩndĩnĩ Mombasa. Meli ĩla ĩkuĩte lĩu, wonaa nyũnyi iivũĩla ikaũlũka, ikevũĩla ikaũlũka, manya ĩsu ĩkuĩte ngano. Meli ĩsu ĩkuĩte ngano. Meli ĩla ĩkuĩte oil, crude oil, vai nyũnyi yĩkata. Ĩngĩ nyũnyi kwayĩsaa oil. Ĩ. Vaa ve ngavana, ve kĩndũ. Na nyie nasiisye, noona na metho ma ngoo, noona 2032. Haleluya! Nyie ndineenaa ũvũngũ, nendaa kũtavya andũ ũw'o. Ũvũngũ wĩ expiring date. Ũkakenga mũndũ, ethĩwa nũenda mwĩemanwa na mũndũ, wĩmũkenga. Na ndavasya mũndũ, ona ngavana nĩmwĩaa, nyie ndũkangenge, nakwa ndikaũkenga ona mũthenya ona ũmwe. Ndavye what is there. Kĩla kĩvo ndavye, nakwa ndiũtavya ngoo yakwa. Na twĩkala tũilyĩ ũu, na tũtananĩe. Ũneeni ũyũ waendany'a na wa mũũngamĩi mũnene wa wodi syonthe sya Matũngũlũ, Cosmas Masesi, aimakũlya atongoi na ene nthĩ kwĩvetana na ũteti wa tene na kwamba ũthũkũmana na atongoi ala me ivĩlanĩ oyu. Kwoou ndiũmũkũlya kwa ndaĩa tũkwatĩanĩe na tũi support gavana ũla wĩkw'o. Na mheshimiwa ũla wĩkw'o wa Matũngũlũ East, ethaa Mũnyoki, tũ support Mũnyoki athũkũme. Sawa sawa. Na ngewa ya ũnĩ twekane nayo na Ngai. Ngai no wĩsĩ ũla ũkavika 2027. Nyie nasyaa ngewa siasa twambeeka nasyo. Myaka ĩlĩ mbingĩ mũno vyũ. Twĩna 2026, ti twendete? Ĩkathelaa twambĩe 2027. Nĩwĩsĩ mũndũ nĩũkua na ndola. Kwoou mwekaa tũtelemangya ngewa siasa. Mheshimiwa, watu wasikushtue sana. Kwanza amba ũthũkũmaa, twavika ku, tũkamanya kyaũ? Ngewa siasa, tiw'o? Kwa ũthi twambe ikata. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, yu aweta kana atandĩthya ala manaomboangĩiwe ivanda syoo nĩ maovisa ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kĩsionĩ kya Mĩw'anĩ, ũtee wa lelũ wa kuma Masakũ kũthi makutano ma Kyũmbi, ta methĩĩtwe mayothothea syĩko sya ũsangĩli kwĩkinyĩa mũno kĩsionĩ kĩu kya Mĩw'anĩ, na kĩtuminĩ kĩu ethingĩlĩĩla kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ndĩĩsa kwĩtĩkĩlĩthya kwakwa ĩngĩ kwa ivanda kĩsionĩ kĩu. Ona wĩ o vo, nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Mũandu Wavinya Ndeti nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana ma kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũtandĩthya na kũĩkĩĩthya ene nthĩ maina nyama maitwaĩĩsya ũtandĩthya woo. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Mũnini wa ngavana na andĩki ma maũvoo wa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩwaelesya kana atandĩthya asu maina mavalũa ala maĩlĩte kwaka ivanda isu kĩsionĩ kya Mĩw'anĩ, vala ĩngĩ waelesya kana atandĩthya asu methĩĩtwe maithothothea syĩko sya ũvungũlu wa mũuo na kũtwaĩĩsya ũtandĩthya ũte kũeleeka. Kwanza nataka nimwombe the former Mavoko mayor and the current member of parliament wa Mavoko aachane na siasa mbaya na siasa duni. Hiyo siasa ako nayo haiwezi mletea kura at all. We have a few people here who are claiming to have been allocated somewhere to operate from. And where they are, it is the only national government that can keep them there. But everybody who is on a road reserve was many months ago being asked to vacate. Those illegal structures were removed a while ago. And yesterday, nimeona ofisi ya mayor, the one time mayor ya Mavoko, wakisema ati watu walifanya vibaya na wanamblame governor wa jimbo hili la Machakos ati hahurumii watu. Nataka niombe hao wafanyibiashara, ikiwa wako na issue na serikali ya county government, wakuje tuongee, if they can be taken elsewhere, wapelekwe huko. Lakini kutaka kuleta siasa kwa maneno ya usalama, hiyo kamwe hatutakubali. Ũũ ĩngĩ nĩwakũlya atandĩthya ala mena mathĩna meyumĩlye na kũtwaĩĩsya ũneenany'a na mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩ kenda kũtetheka, na wĩtata silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩmaiĩte mawendi ma atandĩthya mbee na nĩmeyũmbanĩtye ũmethukĩĩsya. La pili, lazima hapo wajue kuna Agricultural Society of Kenya, kuna Ministry of Agriculture, kuna Kenya National Highways Authority, kuna maofisi ya serikali hapo. Kwa hivyo, road reserve as indicated by the national government lazima watu hapo wataondoka. Na nimwombe mjumbe wa Mavoko, nimkumbushe ya kwamba ile shida tuko nayo Mlolongo, ile shida tuko nayo Athi River and elsewhere in Mavoko is because of his visionless leadership. Akiwa meya huko, angefanya kazi yake kama meya enzi zile, ile kisirani tuko nayo ya planning katika Mavoko hatungekuwa nayo leo, na asitoe hiyo siasa yake kule azilete hapa Machakos, na hiyo itamuongezea kura hata moja. Aachane na hiyo kind of politics. And I want to ask the people here who are saying they were removed illegally. Ikiwa kuna mmoja pale ambaye ameondolewa pale na ako na vyeti ya kukua pale kutoka serikali kuu na kutoka county government ya Machakos, alete, tutazungumzia hayo. Ikiwa hawana, waondoke watafute mahali pengine. Ĩngĩ, mũnini wa ngavana Francis Mwangangi nĩwaelesya kana maĩsa etĩkĩla atandĩthya matwaĩĩsye ũtandĩthya kũla kũtaĩlĩte, nũndũ silikalĩ nĩĩvathĩte kũla kwaĩlĩte ũtwaĩw'a ũtandĩthya. Na ya tatu, ikiwa wanafikiria they need to be there, they need to engage the county government and the national government. But for now, they must vacate from there. Hiyo si kitu tutazungumzia. We cannot, tunasonga mbele one step, tunarudi nyuma nne. Hapo hakuna mahali ya wao kuendelea kufanyia biashara pale. Hapo kuondoka hiyo, tukuje tuongee, ikiwa kuna mahali ingine inaweza patikana, hiyo itapatikana. But only after they have sat down with the national government and the county government. Na niombe wakaaji wa jimbo hili la Machakos, tuwe tunafanya mambo yetu kulingana na sheria zilizoko, either katiba yetu ama any legislation. You cannot simply because you have been there for some time na hujawahi ulizwa, hata huna leseni ya kuoperate pale, unafikiria ni right yako kuwa pale. Hiyo hapana. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũwanza ovisi wa mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ. Minista wa kĩsomo Julius Migosi Ogamba nĩwavithũa mũvea wake nĩwambĩĩsye ũneenany'a na mbunge nĩ kana kũĩkĩĩthya ilovia ila itialĩte mbanjetinĩ kwĩanĩĩsya vyũ kĩsomo kĩte ndĩvi sukulunĩ sya mũsingi na sekondalĩ nĩsyavathĩwa mbanjetinĩ ya mbee nini kana supplementary budget ĩla yũkĩte. CS Migosi aweta kĩsomo kĩte ndĩvi nĩ walan'yo ũkũendeea kũthũkũmĩthw'a na silikalĩ nĩ kũĩkĩĩthya ilovia syonthe ila ikwendekana kũtw'ĩka kĩsomo kĩĩ nĩsyakwatĩkana na mĩtũkĩ. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Mũvĩa wa kĩsomo yu wĩweta nĩwambĩĩisye ũneenany'a na ene ianda kĩvathũkany'o wĩvo mũvĩa wa kĩnandũ na mbunge ndokana kũĩkĩĩthya budget ya kĩsomo kĩte ndĩvi nĩtheanĩa. Mbesa ila silikalĩ ĩkũweta nĩ lasima ikwatĩkane kwĩsĩla budget nini ya mbee, yaani supplementary one. We are supposed to send 22,000, and that's what we are working towards. Yeah. We are working towards sending the 22,000 shillings for secondary. For example, primary, we've sent everything, which is 1,420. I'm not so sure about how much we've sent for senior school, but for secondary, for senior school and secondary, we are working towards ensuring that we reach the 22,040. And we are not going to fail. We will not fail. We will perform. We will deliver. The children will be in class. Transition will happen, and those problems will be resolved. Whether it is through supplementary or otherwise, we will do it. Minista wa kĩnandũ John Mbadi kyumwanĩ kĩvĩtu nũnatavisye mbunge silikalĩ yĩina ũtonyi wa kũũngamĩa kĩsomo kĩte ndĩvi. The government is finding it difficult to finance each child at 22,000, in junior school at 15,000, and in primary at 1,400, because we have other competing needs for funds. CS Migos ũla e kũya Kĩmana High School nĩ Loitoktok, kaũntĩnĩ ya Kajiado, eweta vayingwa mũndũ wĩna ũtonyi wa kũvalaany'a kĩsomo kĩte ndĩvi, na silikalĩ nĩkũkwata mbau kwa vinya w'onthe kũĩkĩĩthya walany'o ũũ nĩwaendeea. The government policy is that primary education, secondary education is free under the constitution, and that's what we are going to do. We will look for the money to ensure that no parent is required to pay any money towards that free primary, free secondary education. That is the position. It's not changed. That position has not changed. It it is a fact, it's been there, and we are going to continue ensuring that we fulfill that obligation that is a constitutional obligation. Ayumbe yu nĩmakũlw'a makwate mbau silikalĩ na maivathĩa mbajeti mbeanu kĩsomonĩ kĩte ndĩvi. Wendekethyo wa mbajeti nini wavikwa mbungenĩ ĩvinda ĩte yĩasa yũkĩte. Ile kitu moja, wabunge wenzangu, nataka niwaombe, tuache kurushia mpira mahali haifai kurushwa. Wale wana allocate pesa katika Jamhuri ya Kenya ni members of parliament. Nataka kuambia wabunge mahali wako wote katika jamhuri yetu ya Kenya, education ya secondary na primary itabaki ni free, itaendelea kuwa free kwa sababu pesa zitaweka, na pale Waziri Mbadi anapoelezea kwamba kuna challenges, ni ukweli, kwa sababu tunakatakata pesa kila mahali, na kwa hivyo education hatutaki kuleta books. Nataka kusema waziri, tulikusikia vizuri, ulisema pale bunge ni pesa ziongezwe. Sasa nitakuwa nikikuja wabunge wenzangu, ongezeni pesa. Na wananchi mkiona wabunge waongezi, wacheni chini. Ni wao waongezi pesa, wache kusumbua waziri. Minista wa kĩsomo, CS Migos, nĩwatetea mũnyanyae Mbadi wa kĩnandũ aiweta maũvoo ma kũtata kũaa kĩsomo kĩte ndĩvi ti ndeto inaneenwe nĩ minista ũno. We are all in this together. So just use as language that does not create some issues unnecessarily. We are in this economy together. There is in this country a tendency of people just taking things out of context and making a story out of it, which is not there. Nobody, for example, nobody has ever said that we are reducing the money from 22,000 to 1,600. That was, I don't know where you got that from. Even my colleague never said anything close to that. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩ o kĩsomonĩ nĩ kana atongoi ma amanyĩw'a imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ kaũntĩ ya Mombasa nĩmamĩnenga silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo ilungu ya syumwa itatũ kũthĩnĩkĩa ilovia sya mĩkovo ya kĩsomo, na kethĩwa ti ũu, matwaĩĩsye mĩatĩanĩo kũsukumĩa mũvĩa ũũ ũthĩnĩkĩe maũnyungunyĩsyo moo. Matongoew'e nĩ mũtongoi wa amanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya Kenya Coast Polytechnic, Stanley Koech, amanyĩw'a aa nĩmaweta kana aingĩ moo nĩmaendee kũnyamaa na aingĩ kũlasimĩka kũtia masomo kwa kwĩthĩwa matatonya kũũngamĩa ndĩvi sya fees na mavata angĩ ma sukulu. Angelina Musee nũkũelesya. Matongoew'e nĩ Stanley Koech, na ũla nĩ president wa kĩmanyĩsyo kya Kenya Coast Polytechnic, nĩmaweta kana yu amanyĩw'a aingĩ nĩmalasimĩkĩte kũtia masomo nĩ kumana na ngalama nene ya ndĩvi ya sukulu imanyĩsyonĩ nene. We are giving the government and all the stakeholders an ultimatum of 3 weeks. Failure to do so, we are going to come out, the whole country is going to come out, all students are going to come out, and this one will not, that we will not be requesting anymore. It is now high time that we come out, all student leaders, we join hands, and then we come and kill this monster which is killing education in this country. Nĩmanengane kĩlungu kya syumwa itatũ kwĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya kũthĩnĩkĩa vata ũũ, ethĩwa ti ũu nĩmaweta kana makatwaĩĩsya maandamano. We are giving them only ultimatum of 3 clean weeks. They address this issue. If not, failure to do so, we'll be out in large numbers. We are going to show you what it means by demanding. Funding in the Ministry of Education, I cannot say that it's just being underfunded. It's more like a planned sabotage. In our constitution, we are told that free education is our right, but they treat it as a privilege. Education was the only equalizer that was making the big man and the small man come to the table and talk. Ĩngĩ yu amanyĩw'a aa nĩmatũla mũtĩ atongoi ma kĩũteti kwa kũkilĩĩlya na kũlea kũvĩtũkĩthya mawendekethyo moo ma ũũngamĩi wa masomo ma imanyĩsyo nene na colleges. But today now, when they're selling it at a price, it baffles me. The solutions that we are requesting for as student leaders is that our MPs, can you consolidate the funds? MPs have CDFs, governors have CDFs, women reps, NGAAF. It's okay, they are doing good things, but it's about time we see the breakdown, not just the banners. It's about time we see the effect on the ground, not just pictures and posting banners on the social medias. Students are dropping out. Why? They cannot upkeep themselves to stay in school. They don't have money to facilitate their stay in school, to pay for their meals and stuff. So it's actually quite hurting, and we are going to see a huge number of dropouts. Let's look about the current situation. Over 450,000 students have been allowed to proceed to university. How are they going to facilitate their university stay? University is expensive. Tuition money, rent, upkeeps and others. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angelina Mose, na ĩndĩ kwa maũvoo asu twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, tũkathi vaasa. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesye o tondũ katiba kaeleete, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na ũkũmanyĩthya. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwaumbũla kana silikalĩ nĩendeeye na kwĩkĩa mawalany'o ala maĩlĩte kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyokitana na ũwau wa kanza ũla ũendee kwĩkinyĩa nthĩ yonthe kwĩsĩla kwaka isese sya ũiiti, kũtũmĩa ũtũĩka na kwĩthĩwa na matakĩtalĩ me na ũmanyi ũla waĩlĩte. Aineena kavindanĩ kala wavingũa kĩkalo kya kelĩ kya kũneenanĩsya ũwau ũũ wa kanza mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mudavadi nĩwaumbũla kana nthĩ ya Kenya yĩthĩĩtwe ĩyĩandĩkĩthya syĩko sya ũwau wa kanza 44,000 kĩla mwaka, na ũũ nĩ mũisyo waĩlĩte kwosewa matambya ma mĩtũkĩ. Lina Mũsangi ena ĩlivoti. Ũneena kavindanĩ kala ũkũvingũa ũmbano wa kelĩ wa National Cancer Summit mũsyĩnĩ wa Ilovi, Minista Mũnene Musalia Mudavadi nũwetie ũwau wa kansa ta wĩthĩĩtwe na ĩvyũ vingĩ va Kenya na dunia yonthe. Mudavadi aweta mĩvĩa yonthe nĩyaĩle ũkwatana na ũkenda kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmamanya mũnango kũkonĩa ũwau ũũ kana awareness, na ũkenda kwĩsiĩana naw'o na ĩngĩ kũvika sivitalĩ kwĩ tene kũiitwa ũwau ũũ. Cancer is a growing national and global challenge. It continues to exert a profound toll on the lives of Kenyans and health systems. The burden of cancer is not just medical, it is economic, social, emotional, and psychological. For this reason, we must approach cancer not as a health issue alone, but as a national development priority that requires a multi-sectoral and multi-stakeholder approach. If we are to meaningfully address cancer, then all sectors, not just the health sector, must come on board. We must embrace a multi-sectoral national response to cancer. We must break down silos. The Ministry of Education must ensure that cancer awareness is integrated into our school curricula and life skills programs. The Ministry of Agriculture and Livestock Development, as well as the Ministry of Investments, Trade and Industry, must regulate, wow, this one is a big one. Nthĩ ya Kenya kĩla mwaka nĩyandĩkĩthasya kesi 44,000 sya ũwau ũũ, vala mĩsyĩ mbingĩ yuasya endwa moo ũndũ ũmwe na kũlika ngarama ya ĩũlũ ya kũiitĩthya ũwau ũũ. Nĩ vala yu Mudavadi ũkũweta ve na vata wa ngwatanĩo katĩ wa ene ianda kĩvathũkany'o no kenda kũkitana na ũwau ũũ. Today we stand united, not just in sorrow, but in our resolve to turn the tide against cancer. We are not powerless. We are powerful when we join hands, when we unite our voices, and when we act with purpose. Every Kenyan has a role in this battle. Whether you shape policies, heal patients, educate minds, grow food, or inspire the next generation, your actions matter. Your voice matters. Let us leave this summit not with words alone, but with a commitment to bold, measurable steps towards a cancer-free Kenya. Let us honor those who have lost by ensuring their pain is not the legacy of our future. May we draw strength from our unity, courage from our convictions, and hope from our shared humanity. Together, we can and we will defeat cancer. Nake minista mũveanĩ ũũ wa ũiiti Aden Duale aweta mũvea ũũ ta wĩkĩĩte vitii kũĩkĩĩthya ũiiti ũla waĩle wa ũwau ũũ nĩwakwatĩkana masivitalĩnĩ. Through the National Equipment Service Project, we are strengthening our cancer care by equipping our national and county referral hospitals with essential screening and treatment equipment. Mammograms have already been installed in Kisumu and Kerugoya, while CT scans are operational in 15 county referral hospitals, with installation underway in another 15 additional counties. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũtongoi wa Mwaitũ kaunti ya Mombasa, Zamzam Mohamed, yu nĩwamwenda ngavana wa kaunti ĩsu ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, kwĩkĩa ũkunĩkĩli syĩko ila syĩthĩĩtwe iitwaĩĩw'a sivitalĩnĩ wa Coast General, vala awau ala maemetwe nĩ kũĩva ngalama ya sivitalĩ methĩĩtwe maisiĩĩwa. Zamzam ĩngĩ nũkũweta kana nĩmaĩlĩte kũekewa na ala mena mĩĩ ĩkwamĩte kumanwa na mathiĩ kũnengwa mĩĩ ya endwa moo makamĩthike, vala ĩngĩ waweta kana walany'o wa SHA ũyĩthĩĩtwe ũimatethya ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, vala awau methĩĩtwe maithĩnĩka vanene kwa kũandĩkĩwa imwe sya ndawa na ithimo ila syĩthĩĩtwe syĩ sya ngalama nene. Angelina Musee nũkũelesya. Aineenea ngalĩko sya Changamwe, Zamzam Mohamed, na ũla nĩ Woman Rep kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaweta kana ĩtambya ya kũmasiĩĩa awau na ala maemetwe nĩ kũĩva ngalama ya sivitalĩ ti waĩlu, ĩndĩ ndĩvaĩlĩte ĩthĩwa na nzĩa kĩvathũkany'o sya kũmatetheesya awau asu. Mimi nataka kumwambia gavana, kuna room pale ndani ya Makadara, wagonjwa ambao wanadaiwa pesa walipona, lakini wanadaiwa pesa, wako pale miezi 6, miezi 3. Mtu ambaye ana familia yake ya kujiweza hawezi kukaa pale mahali hospitali kwa sababu ya deni miezi 6 nzima. Hiyo inaonyesha huyu ni mtu maskini. Kwa hiyo mimi nilikuwa naongea kama mama ambayo nimetoka family maskini, na ninasema watu kama wale, gavana apate nafasi, awaachie waende, kwa sababu hata wakikaa watalipa, watatoa wapi? Ikiwa wamekosa kulipa pesa ya wiki moja ama siku 3, ya miezi 6 atatoa wapi alipe? Maiti ambazo ziko pale na zina deni, watoe, badala ya kwenda kuchimba makaburi ya halaiki kuzika watu wa watu, waite watu wa wenye watu, wachukue miili ya watu wao wakazike, manake maskini ni maskini. Mungu amekupa wewe, akamnyima huyu, kwa sababu huyu alionyimwa ni mtihani kwako wewe. Nĩwamwenda ngavana kauntinĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, kwĩkĩa ũkunĩkĩli syĩko ii o vamwe na kũlikĩlĩĩla katĩ na kũtetheesya mĩsyĩ ĩla yeemetwe nĩ kũĩva ndĩvi ya sivitalĩ o vamwe na kũlekya mĩĩ ĩla ĩkwamĩte sivitalĩ ũsu nĩ kana ĩvikĩĩe kũthũmũsw'a. Mimi sikusema kuwa eti gavana pengine ndo, in fact, nilisema pengine gavana hajui yale yanaendelea ndani ya hospitali. Hawezi kukaa chini na hawa ambao wako pale ndani ya hospitali ambao wanashughulika, ajue kwa nini watu wanachajiwa pesa nyingi sana. Is it corruption? What is happening in Makadara? Na mimi nataka kusema yule Kandwala alikuwa toka wakati wa Joho na mambo yalikuwa yako sawa. Kwa hivyo siwezi kumlaumu administrator Kandwala, lakini wao wenyewe kama county wameweka pale ofisi ya waziri wao, wameweka ofisi pia ya ya DG naona iko pale. Sasa huwezi kujua nani hapa anachukua, yani yule atachukua advice kutoka kwa nani. Wajua itakuwa inamchanganya. Ikiwa tunaweza tukamwachia jukumu lake kama alivyokuwa tokea mwanzo, tukamwachia Makadara aweze kuangalia, iko sawa. Yu Zamzam ĩngĩ nĩwaweta kana kĩnandũ imbya kya ũiiti kya SHA kĩyĩthĩĩtwe kĩimatethya ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, vala ũkũweta kana awau nĩmethĩĩtwe mailika ngalama nene na kũandĩkĩwa ndawa na ithimo ila syĩthĩĩtwe syĩmavinyĩĩa amwe ma awau. Lakini watu wakienda katika hospitali zetu za public hawapati ile huduma vizuri. Unasikia naambiwa scanning, nenda mahali fulani, sijui nini, nenda mahali fulani. Sasa mimi nilitoa mfano kwa sababu ndani ya ofisi yangu ukija nitakuonyesha zile bills za hospitali. Mtu ameingia na ugonjwa ndogo, SHA imemlipia, manake yeye amelipa SHA mwaka mzima, SHA imemlipia, lakini unapata mtu amewekewa kama bill 200,000. Kuna mwingine leo asubuhi amenifuata na 1.5 million. Babake amekaa pale Makadara wiki mbili. 1.5 million kwa yule mtu maskini anatoa wapi? Na hapo eti SHA imemlipia, lakini bado anadaiwa nini? 1.5 million. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwatũla mũtĩ akovethya ma mbesa kana Shylocks ala mosaa mwanya wa kũkovethya atandĩthya na ene nthĩ ma ũkwati mũnini ilovia na mayĩkĩa ũsyao wĩ ĩũlũ ũla ũtumaa ene nthĩ aa maĩvĩa mbesa mbingĩ kũvĩta kĩasi, ũndũ ũla waweta ta mũtuo wa kũnyamaasya mwene nthĩ. Mutula ĩngĩ nĩwaelesya kana o namo akovethya ma mota aingĩ nĩmo methikĩte nthĩnĩ wa ũng'ei wa mota ila makovethasya atwai ma bodaboda, na vala waumya mawendekethyo kauta ma kũmina thĩna ũũ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya kũvingũa vengi ũmwe mũsyĩnĩ wa Wote. Caleb Kyalo ena ĩlivoti. Na ũmũnthĩ ũũ Mutula nĩwavingũka ĩũlũ wa kĩla aingĩ mataweta, na vaa nĩ ĩũlũ wa akovethany'a ma mbesa kana Shylock, ala maendee na ũtũmĩa mwene nthĩ naĩ. Kwĩanana na ngavana nĩ kana maĩvye interest ya ĩũlũ ya mbesa, na methaa me na mũteko mũnene vala ve ene nthĩ na anaviasala aa anini, ũndũ ũla ũkũweta kana nĩwongelete ene nthĩ amwe kwĩthĩwa na mesilya ma kwĩyumya thayũ kumana na kũemeewa nĩ kũĩva mbesa ila methaa makovete, na yandũ ĩvyũ yĩla yĩtwaĩwa nĩ ene kũkovethany'a mbesa ii. Alikuja akaniambia kuna watu wanatembea Wote na pesa kwa mfuko hivi, wakikutana na mtu pale kwa soko anamtolea 10,000. They're called Shylocks. And I tend to believe a lot of the strife, suicides in the country and Makueni has got something to do with Shylocks, because they are charging a lot of money, lakini pesa yao wanatembea nayo kwa mfuko na wanapatia hawa watu. So I'm going to be making a request. This is both a county issue and a national issue about lending of money. Mutula ndanatialya nĩwaendeea na kũweta kana ve na ũkola mũnene nthĩnĩ wa sekta ya ũthoosya wa tũmota. Athoosya aingĩ maikonywa na ũng'ei wa mota ila mateaa ana bodaboda, kando na kwĩthĩwa syĩthĩĩtwe kĩmanza kĩnene kũndũ kwĩlĩ wa ũndũ wa imota syũtewa. The bodabodas are suffering because the people who are advancing money to the bodabodas for the payment of our bodaboda, at the tail end, MD, these bodabodas are paying double the cost of that bodaboda. And after buying that bodaboda, wale watu ambao wanawauzia, and I can say this without any fear of contradiction, wanafuata hawa watu wa bodaboda, wanawaibia hizo bodaboda. It's the same team. And they go and sell them as spare parts. Mutula ũtũu nĩwathana kana kaunti ya Makueni nĩkũkwatĩanĩa na vengi wĩse kwĩthĩa mũika nĩ kwosa loni na ũkathũkũma wĩa wa tenda kenda kwĩsa kũĩvwa ĩtina. These young people want to do business. And Makueni is the largest provider of business here. But wanaulizwa maswali mengi. And we can give a guarantee for these young people to do business. Muwapatie pesa, we will guarantee. And I hope the MOU we are doing with Mheshimiwa Kitong Kinoti, I hope the MOU is going to factor how we can help the young people get credit. Ngavana ũũ nĩwaendeea na kumya ũtao wa kĩũkwati ũla ũkwonekana wĩ wa kĩwango kĩnene kwa silikalĩ wa katĩ. The contradiction about Kenya is this, that ile pesa ambayo David Masika anakopa na ile Maundu mheshimiwa anakopa na ile Ngooni anakopa na ile Musango anakopa, analipa riba the same rate. That is a contradiction about Kenya. And we cannot thrive the economy when the bottom of the pyramid, ambayo is led by Musango and others, and are the largest, are paying the same interest rates as Mr. Masika na sisi wengine. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. President William Ruto yu ekũlya atongoi ma nthĩ kĩvathũkany'o makumbatĩlye mawalany'o ala mekĩĩtwe ma kũmina nzaa na kwĩthĩwa na lĩu wĩ na mavinya ala maĩlĩte nthĩ yonthe. Aineena nthĩnĩ wa kĩkalo kya kelĩ kya ngwatanĩo ya nthĩ yonthe, UN, kya kũneenanĩsya maũndũ ma lĩu mũsyĩnĩ wa Addis Ababa, nthĩ ya Ethiopia, Ruto nĩwaweta o na kau ve matambya ala mavikĩĩtwe kũĩkĩĩthya kana kwĩ na lĩu wa kwĩana na mũseo, ve na vata wa kũkwatana vamwe kũĩkĩĩthya kana kĩĩ nĩkyeanĩa kĩla nthĩ. Joseph Kĩtheka nũkũelesya. And reaching 7.5 million children. President William Ruto nĩwaumya wĩtano kwa atongoi nthĩ yonthe meke mĩtalatala myaĩlu ya kũmina maũndũ ma nzaa na kũola mathĩna ma kĩmĩĩle. President nĩwaweta kana o na kau nthĩ mbingĩ nĩsiendee ũtata ũndũ vatonyeka, nũseo kũĩkĩĩthya kana lĩu mũseo na wĩ na vinya kwa ene nthĩ nĩwakwatĩkana kwa kĩla mwene nthĩ kũolanga maũndũ ma nzaa na maũwau ala maetawa nĩ mĩĩle mĩthũku. 4 years ago, United Nations convened the inaugural Food Systems Summit to galvanize global transformation in the way we produce, process, distribute, and consume food. We take stock once more. The picture is mixed. Undeniably, we have made meaningful and significant progress in providing the world with more sufficient, safe, and nutritious food, contributing to reductions in poverty and hunger. The global food system now contributes between 10% and 12% of global GDP, translating to about 8 trillion US dollars. This progress has improved livelihoods, created new opportunities, and raised living standards for millions worldwide. Aineenea ũmbanonĩ wa kelĩ wa ngwatanĩo ya nthĩ syonthe ũla ũtwaĩĩw'e kũya Addis Ababa, nthĩ ya Ethiopia, Ruto nĩwaweta kana nzaa na mĩĩle mĩthũku ta kĩtau kĩnene kwa nthĩ syonthe, ũndũ ũla nĩ kũkusya ĩtina maũndũ ma kĩla mũthenya. Starvation, malnutrition, and undernutrition remain a harsh daily reality for far too many. At the same time, health challenges such as obesity and diet-related diseases are increasing at an alarming rate, causing illness and hampering socio-economic development. Environmental pressures, including climate change, water and air pollution, biodiversity loss, and soil degradation are causing productivity losses nearly equivalent to 12% of global GDP. Data further reveals that current food systems account for over a third of greenhouse gas emissions, 80% of biodiversity loss, and significant pollution globally. Ũmbano ũũ nĩwĩvikĩtwe nĩ Prime Minister wa nthĩ ĩsu ya Ethiopia, Abiy Ahmed, Giorgia Meloni wa Italy, President Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia, Azali Assoumani wa Comoros, katĩ wa ndongoi ingĩ. Global food insecurity still affects around 10% of the world's population, and this percentage is largely concentrated here in Africa, where one on five people suffer from hunger and do not have access to sufficient, safe, and nutritious food to lead a healthy life. And we know very well that when people do not have access to sufficient food or lose the means to produce it, the consequences can be catastrophic. Despite progress, the African continent faces mounting challenges. Yet Africa can feed itself and help feed the world. But this requires, first, development financing. Africa needs predictable concessional finance to invest in agriculture, rural transformation, infrastructure, and nutrition. This is a moment to take stock and to renew our shared commitment to building food systems that are resilient, inclusive, and just. Joseph Gĩthenge, livoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu makonetye lĩu nthĩ yonthe, vau twĩkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, ndiũtũngĩa mũvea kwa kwĩthĩwa watambania naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ũndũ ũmwe na ala matetheesya kũmbany'a maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla.